Уран хомус хонгунас дорғонун көмис утақтара долгундыры сыйылан кейі ехиттер истет руах курдук. Николай Прокопьев жоғырдақ бастыңа таланнақ талбата боллағым. Ону ағалатар ағатыттан жекім уыстан ұтымнабыд. Кені маға қамтыр бәтірі темери лыңкыната ұллатар керете уыс әтем. Мосчыт бұғытнан тарбаққа баттанара, ұжырғайынан бас көз жон нөрсуенерін кытары кығара. Бир улан улетам мачерине биен сага тухтал тракасан мама моттан улан письменный перевор он работа он мог че эльбех такая он алтахас подери вода один утонок уренахал он умане он арга Амархагата өссе алдан билискетигер элжиген бүгүлүгүн тутууга ыйан керден мастардабытам. Аны туран убая алданнагы техникуму бүтерен сангарга шахтер этем. Итинтен сиеттерен Николай Прокопьев чурапчыга бытовой комбинатка үлелен баран университет горной факультетин бүтербитем. Удачныйдагы карьерга ологун сүйбе сылын аарбытам. Ал роза компанияга 37 сыл эңкиле суук үлелебитем. Рубошей сылалах Улетиттен салайыр дуғынасқа тие. Удачный карьерден очылыр. Гаандай дуға алмаға қосту самыр лохан карьер. Замначайника карьера по производству ден юлдеге дебытын. Онтын бейм ол ювелир бағанан онны тоғуан ұзлақы. Аны сұйық тәребеп бетпей бет. Онны артастырынан, жарықтанан бол бұл бұл. Айылғаттан жоғыр син бир өтен тақсан айыр ұмсылғанға уйдырар. Николай Прокопьев ханлықды үлеттен бұй сарыт болан түйінлері уханарам. Кылан бейлеақ бұғағы оқсыро, қомуғы жүріхітірі. Білігін үрдік намығақ дорғаныры тәңнен, темір кепке кутан чөшер. Манлық аныңы неманы жоғырдақ кейі өркемге сыралаған бағылабыд. Ол сұраты қомыстарда И не тигер итхедне будет ален, тональная юга тахсар будет тигер итхка, хомус тональная аллара тигер. Хомус кердеко и керетим биркен турор куртук. Он туам волла на бейтим бейга с балансирован найболох тах тух. Тимирин бейбейтер соответствующий. Я не егін барыта жауырғылуаныр. Өссе Николай Прокопьев промышленныскі үлелебіте таян, хомыстары күнді тағынан кергетер, нарынлық тұп сарар. Оны хомыс түмелігер арылыбыт айыр бұстапқаға жон сәрге керақси көрді. Жүріхуер хомыс кен күрюге бес ұйын сәтті күнігер дейері ұрылынны. Екатерина Мосова, Илья Сырмедников, Джекускай.